Hey guys, what's up? It's your boy Crimson, back again with another brand new YouTube video. As you guys can see, hanesan imi bele haree iha description, ha'u hakerek dehan unboxing silver play button husi YouTube. Maibé horiseik ha'u unboxing tiha ona, ho ha'u-nia kolega Peter T, tanba horiseik ami iha studio session ida, grava múzika foun, so ha'u unboxing tiha ona iha ne'ebá. Even if we don't speak, even if we don't talk anymore, I'll be here day and night, day and night, day and night. Pam, pam, pam. And ha'u hasai tiha ona foto no post tiha ona iha social media sira hotu. And ha'u agradese ba imi sira ne'ebé mak comment, share no fó ona parabéns. Obrigadu mós ba ha'u-nia família, ha'u-nia pai mãe, ha'u-nia alin sira, ha'u-nia kolega, ha'u-nia sponsor sira, no ba imi fans sira. Maun Roy no Maun Bope, família 8 Aklan Cross, Juninho, Pai Ji, Pai To, ba kolega sira ne'ebé mak iha Timor, hanesan ha'u-nia sponsor sira Phone House, NWTL, no TL Sport, Ben CTL, ba Timor Furak, Maun Olívio, Pai King, and Tiago Bria, ne'ebé mak sempre ajuda ha'u atu duni nafatin ha'u-nia mehi, i ha'u-nia mehi ida-ne'e atu hetan silver play button ne'e, ha'u mehi desde tinan neen liu ba kotuk ona, and tinan neen, ou seja, realidade duni. Tan ne'e obrigadu barak ba imi sira ne'ebé mak nonton no silver play button ne'e, oinsá atu hetan, imi-nia subscriber tenke 100.000 ou 100K subscribers. And content creator sira Timor ne'ebé mak agora mehi hakarak hetan hanesan ne'e hotu. Duni nafatin imi-nia mehi, kria nafatin video, YouTuber sira. Ha'u sente ne'e, silver play button iha Timor agora iha tolu karik. Primeiru mak Ovid 16, segundu mak Tim Albe, no ha'u mak terseiru. Espera sei iha tan content creator sira seluk ne'ebé mak sei mosu tan ho ideia furak, ideia ne'ebé mak di'ak tanba timoroan sira mós kreativu de'it. So ba imi sira hotu ne'ebé mak hakarak hetan, duni nafatin imi-nia mehi, labele rona ema, tau liafuan sira negativu ne'e kotuk, and la'o boi nafatin ho pozitivu. So, silver play button ne'e, nia la eziste iha nasaun balu. Nasaun balu nia la iha, hanesan Belarus, Kuba, Iran, North Korea, Rusia, Somalia, Ukraina, Sudan, ho Siria. So, silver play button ne'e nia labele, sira labele kirim ba nasaun sira oin ha'u temi tiha ona ne'e. So, Timor mós seidauk bele tanba ita-nia address seidauk loos, ita-nia postcode sira seidauk loos. Ne'ebé ha'u fiar katak foin lalais Ovid 16 ho Tim Albe nian sira dala ruma YouTube manda ba iha Indonézia. Ba imi sira ne'ebé mak subscriber besik ona 100.000 no hakarak hetan ida-ne'e, ha'u sente imi tenke sort out imi-nia hela fatin, imi-nia address, atu ema bele kirim ida-ne'e ba. Maibé ha'u iha Timor ha'u seidauk hatene. Dala ruma ema bele kirim ba tiha Indonézia, mak imi haruka família sira foti and then lori ba Timor. So yeah. So bainhira imi hetan ida-ne'e sira kirim. So first of all, nia ida-ne'e, hetan ida-ne'e para proteje para labele aat. Hetan kartaun ida-ne'e. Kartaun ida-ne'e. Congratulations on your subscriber milestones. We are honored to take part of recognizing your achievement and for your experience to be exceptional. This award was by Rick. If your award was damaged during shipping, or if you have any questions, please contact us at YouTubeCreator@societyaward.com. Ya, sira iha recognizing your team. So, imi bele sosa hanesan ba grupu-grupu sira ne'ebé mak hakarak sosa, hanesan ha'u hetan ida, so ha'u-nia team iha Austrália sira hetan ida, tanba sira sosa. It's perfect tanba imi ne'ebé mak grupu, imi bele hetan rua ou tolu. As long as imi hakarak sosa, maibé kode ne'e dala ruma sira manda satu kali de'it, dala ida de'it. So imi hakarak sosa rua, tolu, haat, at least imi tenke email ba sira, para sira fó email ne'e kode dala ida de'it, imi sosa, done. Ha'u-nian ne'e mai rua. So, ida-ne'e ha'u-nian, mai free tanba ha'u hit 100K subscriber. Ha'u-nia management sira Austrália, sira hetan ida, tanba sira sosa. Hanesan ha'u-nia team, sira hetan. It's good. And imi hetan sertifikadu ne'e husi YouTube. Hetan sertifikadu husi YouTube. Ne'e orijinál, ne'e la falsu. Ida-ne'e ba timoroan sira, content creator sira hotu. Duni imi atu hetan. And last but not least, here you go. Bisa hetan plástiku ne'e. Itu na aku pasang itu. Tada! There you go. So yeah. Ida mak ne'e de'it. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradese ba fans sira, ba família, ba sponsor sira, ba kolega sira, ba imi hotu ne'ebé mak agora nonton daudaun ne'e. Espera imi hotu di'ak de'it. Espera imi duni imi-nia mehi to'o hetan. Espera imi halo buat ne'ebé pozitivu nafatin. Ba content creator sira hotu, nafatin kria vídeo, nafatin upload vídeo ne'ebé ke bele halo ema hamnasa, fó valór pozitivu ba ema seluk. And labele rona ema seluk nia liafuan ne'ebé mak aat trata imi, hatene imi, hamonu imi, tabu kotuk. Tanba la iha ema ida mak atu duni ó-nia mehi. So, ó rasik mak tenke duni ó-nia mehi, tanba la iha ema ida mak bele duni ó-nia mehi fó ba ó. Ó rasik mak tenke duni ó-nia mehi to'o hetan. Obrigadu ba imi sira mak nonton ona. Ha'u duni imi hotu keras. Múzika foun release soon. So, horisehik ha'u shooting ona music video, Patron shooting ona nia part ona, and about to release soon fó ba imi hotu keras. Ha'u Bianco Rodrigues, Screams Music. See you guys on the next video.